26 Asarambari Purbo Tokchaya ADC village o thangnai 27 tarik July Mann Ki Baat pandao choprobo hwnwi patimungo Tipra Motha siljakmani ulo tini Tipra Mothani bodol dolsa MLA, MDC, EM rokni manjakmung bai visit khaijakkha Purbo Tokchaya amchai. Amno karibo o patimungno kitingwi tabuk romjakkha khoroktham Tipra Mothani adong ereng ereng hwnwi silchakha, tai Tipra Mothani Purbo Tokchayani chairman bini bihikno bo haino BJP ni borokrokno bukha, tabuk lengwi hospital o sichayakho. Nokha salbrwi salba romwi o patimungrokno naimani yagulo police ni SP rok bai thangwi malaikha, Tipra Mothani wngwi thangwi manjagwi kha 12 Takarjala ni MLA Biswajit Koloi, tongkha 17 Golaghati ni MLA Manav Debbarma, tongkha EM Komol Koloi no khobwi Tipra Mothani amchai amchai ni juda juda neta rok. O salo visit khaibaimani yagulo belai kha sajakmani kok saka, oro bo haino personality khailai tonglaio. Bangladeshi burung burung phainai rok khe rommaya, phiyaba ereng ereng kok silchajaknai no hwnkhe hor sal thuya sai kheno naitugwi romwi tongo. 27 jona tabukhe jotoi case rijak kharwi ma tongo Tipra Mothani adong rok, phiyaba o 27 tarikni Mann Ki Baat pandao chopropnai Tipra Mothani khoroksa phano kwrwi, proman bo kwrwi, tai sorkarni permission bo kwrwi borok program khainani. Abo hai ereng ereng samung khaijagwi tongma bai Tiprasa satokjagwi tongo hwnwi sai khna rwkha MLA Biswajit Koloi, tai kha sajakha khoroksa Tipra Mothani Purbo Tokchayani chairman bini bihikno bumani tai yak rwmani, romphremani, amo hai kok silchakha MLA Biswajit Koloi. Chwng already ni inform mankha je chini oro je thangnai je 27 je incident ni matter o chini khoroknwi chini je warrior hai khe je khoroknwi already kaisa to arrest wngkha, tei khoroksa tabuk kharwi ma tongkho. Bini bihik khoroknwi oro jaga district hospital tabuk admitted. Khoroksa no hwnkhe to chwng teisa nok nai phaimani nok nukha na bo Probarani. Bini tabuk bo bono oro lathi rimani bini chest pain tabuk payakho, tabuk bo senseless, almost senseless hai se. Almost senseless tabuk bo, je tabuk kaham khe bo kok sai maya kho, sas kaham khe nai maya kho. Chwng doctor bai kok salaikha, but oro kwbangma bini injure tongo, bini head injure tongo, gomro CT scan wngya wngdokha kaham khe. Hwnkhe kaham khe chest rok kaham khe treatment amtwi same bhabe je facility mana tongmani, same bhabe maya wng tongkha na, aboni bagwino bini tabuk bo kuno improvement kwrwi kho. Hwnkhe amo chwng uansuk laikha, jodio dorkar wngkha khe bono referral rwnani bagwi GB hospital o chwng abo nainai. Hwnkhe tei 2 din bisingo jodi bini kuno improvement phaiya hwnkhe bono refer khaidi chwng doctor kok salaikha. Actually, mo belai critical condition hinwi mano, je jaga o tini innocent borok rokno je jaga nogo thangwi bui kaphai mano, omo law and order ni sompurno fail hinwi chwng sai mano actually sana thangkha. Law and order teisa kaham jodi wngkha hwnkhe chwng om hai je incident rokno chwng bono avoid khai chwng choli mankha mo. Gam bagwi chwng tabuk haini hai additional SP no chwng thangpinai. Chwng obo high level jora chwng kok salainai kho, chini party o discussion wngnai kho, ar agami dino chwng tamo khai man. Jodio omorokno chwng sai khe obo daki daki o je khorokbani ni mungwi je FIR wngkha, je so-called BJP leader hinmano, borok BJP ni mung nawino mohai incident khai tongo ebong mohai gotona khai tongo, oborokno kintu daki daki punishable wnani bagwino chini bwskangni kintu chwng tabuk SP bai kok salai tongo. Omo kintu omo rehai jaknai kok ya. Khoroksa bukhukno acha dosa wansukha, bwsai jesa phano khaikha, bwsai culprit phano kha, jesa phano kha, kintu bihikno tangwi bunai nwng? Nini tamo bini wngkha difference wngkha? Nwng je buino sao nogo thangwi bo nogo je, mane buino je culprit hinwi sakha nwng. Nwng je tabuk buini nogo thangwi buini bihik bwsano thangwi buikha, mo teibo bini se culprit bwlasa. Ha? Even attempt to rape, attempt to murder, personal part o bo jebhabe personal touch khaikha, mo to sompurno ekdom mane opomanjonok hai se. Sompurno opomanjonok. Bo jodio kwbwi kwbwino borok jodi injustice nai wngkha hwnkhe abo court o phaiwi jail o case khaikha, joto kisu kharwi rohorkha, abo nwng bihikno torture khainai hai da? Omo sompurno omo injustice hai se. O injustice kintu chwng tolerate khaiglak, obono bwskang chwng kok, aingoto bhabe ja ja podokhep nana dorkar obo.